Salibonani ma-Afrika mahle, siyahlangana njalo kuhlelo lwethu, uhlelo lwamaviki onke, uhlelo oluthi Imvelaphi, uhlelo eliphathelwa ngu-Afrikakazi uSithandazile Dube. Namhlanje-ke sihlangana lentombi yakoMoyo, ye intombi yakoMpanje. Nxa bekhona abakoMoyo bakithi abasukeleyo, bizanani ligcwale, mhlawumbe indlela zenu sezingahlangana lalo-ke owakoMoyo engilaye namhlanje-ke. Sabona gogo. Yebo. Njani gogo? Sikhona mntanami kunjani? Ngiyaphila. Asungabukela ababukela sungabangelela ababukele. Salibonani izihlobo zami. Mina nginguSonile Moyo odabuka eSilobela ovela koChakayipa koNkunzi. Khona kanye. Hayi siyabonga gogo, siyabonga. Lo engilaye ngumzukulu wami. Usithandazile. Siyabonga gogo. Ye gogo, okunye ngifuna ukukubuza. Njengomzukulu wakho waza kungixoxela izinto lezi, nami ngicela ungixoxele, sibaningi labanye abazukulu bakho ongabaziyo abakubukeleyo lapha. Wena bakwethu abathi unguSonile, ingabe leli bizo litshoni na? Ubaba wami wathi umama ezithwele the day ebeletha mina, ubaba wabanjwa lumfazi womuntu. Kathi sokhulwa egangeni. Ya, kwathiwa Sonile emzini womuntu. Oh, so ungitshela ukuthi lapha-ke ukhulu wahamba wafohlela emzini wenye indoda. Yenye indoda bambamba umama ehelelisana. Manje indaba yangikhona bayiphatha njani? Hayi nami angingazange ngimbe kwazi ngoba ngithi ngayinzalo ulusana kumbe babhadala imali, hayi asazi kumbe inkomo. Kutsho ukuthi akwento lokho kungena ngena emzini yabantu lokho kuvele kukhona la kudala. Ah, kwaye kukhona, nathi sakufica, nathi sizakuthiya. Ngiyamangala phela ngoba ngibona kuyenzakala kulezi nsuku. Kutsho ukuthi la kudala kwakuvele kukhona. Hayi siyabonga, siyabonga gogo. So akuntshele gogo, wena ungumfo kabani, ezalwa ngubani, ezalwa ngubani? Mina ngingumfo kaChakayipa. Ubaba ezalwa nguMahoqa. Uyihlo nguChakayipa? Yeah. Ezalwa nguMahoqa. Ugogo wayengunyamazana ozala ubaba uManyathi. Ngicela ukuzwisisa la. Ugogo wakho ozala uyihlo nguyubu? Unyamazana. Ibizo lakhe ngunyamazana. Umanyathi. Umanyathi. Oh, hayi senzwile. Senzwile. Yena ephuma phi uManyathi? Kibo kunga? Ah, ugogo wayengumSuthu. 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 Hayi siyabonga. UChakayipa uthe uzalwa mbani? Uzalwa uChakayipa, uzalwa nguMahoqa. NguMahoqa. Ukhokho wakho niyamazi uyise kaMahoqa? UNgwalathi. Angimazi kodwa ngizwa kuthiwa nguNgwalathi. Wo ngakho wena unguSonile ka kaChakayipa. kaChakayipa kaMahoqa kaNgwalathi. Hayi siyabonga. Ye wena uyintombi yakoMoyo. Akuntshele ke wena ntombi yakoMoyo ukuthi kahle nalidabukaphi? Sidabuka eZambia, eSilozwi, amalozwi. Oh. Simoyo amalozwi. Ngiyangizwe kuthiwa kule moyo ezitshiyeneyo, abanye bazithi ngomoyo abakoDewa, abanye bathi ngomoyo osayi, abanye bathi ngomoyo onhliziyo. Eyakho eyesilozwini ikhona kulezi moyo yini na? Hayi. Ungambona oleyami uyisihlobo sami, njengobani lethuze besebhumane bakhona abakomoyo, abakoNgwalathi, abakobaseji. Yimoyo yakini? Yakithi, abakomhlangalambo. Oh. Uthi wena lidabuka eZambia. So uNgwalati nguye owavela eZambia kumbe uNgwalati wazalwa? UNgwalati nguye ukhulu kakhulu wami owabuya lapho, ukhokho kababa. Nguye owabuya lapha eZimbabwe. Esuka eZambia. Befika khona apha eZimbabwe, bafikela ngapha kwendawo? Ayilukho ikho engingakwazi ngokuthi yabona behamba besebenza emaplazini. Lapho engiyizwa indaba yangikhona, basebezothatha lapha bahle bakhela khona. Bakhela ngaphi komama kwele Zimbabwe? ESilobela, eMsilawobi. Oh, esilobele eMsilahobe. Ye. Ngakho wena ukhulele eMsilahobe? Ngikhulele eMsilahobe. Oh. So nxa ngasuka khathesi mina ngeMsilahobe ngingabathola abaningi? Abaningi kakhulu, baningi kakhulu. Even umna wami ngusobhuku. Khonale? Hawu. U-Andrew Nkunzi. Ngusobhuku khonale? Ye, ubaba wayengusebhuku phela uJakayipa. Hawu. So ngingahamba khona ngale lami njengomzulu kaTshakayipha ngithi ngifuna isitende sokwakha? Uyasithola. Ngiyabonga, gogo. Uyasithola. Ngiyasithola, ngiyabonga. Hawu. Akuntshele, induna yenu laphana ngubani yena? Ngumalisi. Oh, induna ngumalisa lapha? Ye, ngumalisi. Umalisa ukhanyela isigaba esikhulu, angithi? Ah, sikhulu kakhulu. And sikhulu isigaba Sikhulu sakho, induna kakhulu. sibili enkulu ngayo. Ye, ngumalisi. Siyabonga, gogo. Sibuyele khona phana koMoyo. Ye, uyatsho ukuthi na liyimoyo yakoMlozi, leza okhokho bakho bevele eZambia bazohlala kuleli eleZimbabwe lapha. EleZimbabwe. Awuntshele, ungaba kwazi ukuthi lesi sibongo esithi Moyo sina sivela ngaphi? Ah, njengobane singakhuluma sisithi Moyo iyinhliziyo. Inhliziyo, akula engakukhuluma lapho ukuthi ivela nga, singathi ivela enhliziyweni. Enhliziyweni. Yeah. Hayi, siyabonga, gogo. Lina njengabakoMoyo, ngibuze ekuthathaneni lapha, zingabe zikhona yini izibongo elizizilayo lithi, "Hayi, thina lezi siyazizila, asithathane lazo"? Hayi, ngaphandle kwabakoMoyo waye bengathathi okhokho labokhulu, bengathathi abakoMoyo. Baqalisa ukuthatha sekulabo obaba sebengamajaha, yikho abaqalisa ukuthathana abakoMoyo. Kodwa akuzili? Hayi, khona esintwini kumele kuzile, ngoba into yinye, ngudade wabo lobhuti wakhe. Kodwa-ke njengakhathesi xa athathana. Ungabakhuza yini abathathanayo ukuthi? Ah, ngazake ngisakwanisa. Vele sekuhambelela. Hayi, sebu-wrong wa. Siyabonga, siyabonga, gogo, siyabonga. KaMoyo, okunye engifisa ukuba kwazi ngawe ukuthi kwezokudla lapha ikuyini elikuzilayo lina njengabakoMoyo? Abakomoyo asilongulube. Hayi, ingulube yesingayidliyo, okuningi hayi. Liyazidlela? Siyazidlela. Kanti njibani usithi lina? Lenhliziyo Ngisathi asidli. Ngiyakhonapho. Inhliziyo Inhliziyo asidli. alidli. Le ngulube asidli. Alidli? Hayi, angidli, kuthiwa uyaphela amazinyo. Ungadli ingulube? Ah, Ungadli imoyo, inhliziyo. So amazinyo esihlupha ukuthi abanye bethu njengalaba abadakwayo bayadla. Abadakwayo, abanathayo. Abanathayo bayadlela. Bazidlela. Nawe usugula manje. Hayi, siyabonga. Ah. Ye, uyatsho ukuthi lina limoyo yakoMlozi. Ngike mbuze ukuthi ungabe usazi na ukuthi nxa lizala abantwa benu, inkaba zenu zakoMoyo lizilahla njani? Mhlawumbe ngithi ezakini wena lapho ozala khona, ungasaqamba abanye Hayi, umoya. Amanye umoya. Ye. Thina omama wayebethatha besiye babopha ibhanti, baye enkunini, bafike egangeni ngale, afake inkaba yomntwana ebhantini. Ibhanti alixegisa, abe sedinga dinga inkuni, sisiwa ililahlula kithi. Oh. Inkaba le. Ulahlele egangeni. Wow. Hayi, Ayibeke siyabonga. ebhantini. Hayi, ngithemba lizwele, babukeli ma-Afrika mahle. Singazi njalo bakhona yini abalendlela yokulahla lezi nkaba. Asihlanganeni kuma-comments size ukuthi lina liyimoyo yiphi, lilahla njani njalo inkaba zenu. Abangalalwazi lizibuzele-ke ebadaleni, kube yindlela-ke yokufundisana, yokwazisana njengezimuli. Ye, siyabonga-ke, mfoka uthe ngutshaka? Chakayipha. Tshakayipha, mfoka Tshakayipha. Ye, ngicela uba kwazi ukuthi nxa sisuka lapha edolobheni lakoBulawayo sisiya kini sihamba njani? Usilayile. Sisuka lapha sihamba ngeNkayi Road. Sifike eNkayi Road lapha, sibe sesiphambuka elokhuzeni la kuthiwa kungamani lapha. Singafika edabuka. Edabuka. Singafika edabuka nje, umgwaqo usuphuma. Loma ukugijima sisiye ekhwekhwe, ungani siye ekhwekhwe. Sesifika lapha, sesiphuma egweru, sesisiye ekhaya. Silayela indlela eyi-one. Eyi-one. Asihambe ngomgwaqo wedabuka. Alright, asithi Selikhonje edabuka lapha. Oh. Lidlula siphi indawo? Silula. Edabuka yeKenilworth. EKenilworth konke, ngaphi laphana, ngani sengikhohlwa. Usulibala. Egwitsi. Oyegwitsi. Ya. Ngiyakubona. Suke egwitsi-ke, sesifika ecrossing. Sesisehla-ke, sesiqonde ekhaya. Nxa sisecrossing laphana Siphuma ngesandla sokudla, sisehla sisiya lesiqamula umhlaba. Sidlula kuziphi indawo ezijayelekileyo khonaphana ecrossing kuze sefike emsilawolo? Sesefika emsilawolo. Sidlula lokhuzeni, eshokoshe. Etshokotshe. Sisuke lapho sesiyangena emakobo. Emakobo, ye. Siphume emakobo, sesiyethi emsilawolo. Semsilawolo. Eh. Hayi, kubona khathesi sisilayele. Ye, khathesi-ke okunye engithanda ukuba kwazi, ntombi endala-ke, izangelo zakho. Akusitsheli ukuthi wena izangelo zakho zithini. Mina ngiwakomoyo, ebasethi, emhlangalapho, emkhwayibhana, emageza ngochago. Bathi amanzi alezibuko. Awu. Yeah. Hayi, siyabonga mageza ngochago. Siyabonga basethi. Siyabonga babukeli-ke, besilayo intombi endala-ke usonile Moyo, imoyo yakomlozi. Ye, ngithemba bakhona-ke abakomlozi abalaleleyo-ke. Nangu-ke umuntu wakini. Ye, abafisa-ke, ngibane ngitshona ngikhuluma nsuku zonke-ke, nxa ufisa ukuthi sizoxoxisana lawe ngemvelaphi yakho, uyahlangana lathi kuma-comments kumbe ku-inbox. Okwanamhlanje-ke siyabonga, luphela lapho uhlelo. Lisale kahle-ke, ma-Afrika mahle. Thank you.